नमस्ते, म ललन शर्मा आज फेरि उपस्थित भइसकेको छु र आज हेल्थ लोकसेवासँग रिलेटेड स्टाफ नर्स, एचए, अनम, सिएमएहरूको लागि एकदम अति इम्पोर्टेन्ट सर्जरीका गोल्डन पोइन्ट्सहरू लिएर आएको छु र आशा छ यो भिडियो हेरेर तपाईहरुलाई यो भिडियो कस्तो लाग्यो भनेर प्रतिक्रिया कमेन्ट बक्समा दिनुहुन्छ र साथै आउने भिडियोहरू हेर्नको लागि मेरो च्यानल ललन शर्मालाई सब्स्क्राइब गर्नुहुन्छ र कस्तो अर्को टपिकहरू र अझै के गर्दा सुधार हुन्छ भन्ने सल्लाह सुझाव कमेन्ट बक्समा दिनुहुन्छ। हामी भिडियो सुरु गरौँ अब। पॉइंट नंबर 1, साइन अफ इन्फ्लामेसन और कार्डिनल साइन अफ इन्फ्लामेसन: हट, रेडनेस, पेन, स्वेलिङ, लस अफ फङ्सन। यसलाई साइन्टिफिक टर्महरूमा कलर, रुबर, डलर, ट्यूमर र फंक्शन लेसा भन्छ। पॉइंट नंबर 2, एब्सेस. An abscess is a localized collection of pus. एब्सेस भनेको localized collection of pus हो। पॉइंट नंबर 3, ट्यूमर. abnormal growth of tissue. ट्यूमर भनेको abnormal growth of tissue हो। पॉइंट नंबर 4, अल्सर. अल्सर. An ulcer is a break in the continuity of the covering epithelial, either skin or mucous membrane due to molecular death. यो हाम्रो कभरिङ इपिथेलियल टिस्यू को, स्किन को वा म्युकस मेम्ब्रेन को डेथ हो, मोलिकुलर डेथ हो। पॉइंट नंबर 5, वुन्ड. An abnormal break in the skin and flesh from where blood escaped due to trauma or surgery. कुनै पनि ट्रमा वा सर्जरी को कारणले गर्दा हाम्रो स्किनमा एब्नर्मल ब्रेकहरू आउनु र त्यहाँबाट ब्लड स्क्याप हुनुलाई हामी वुन्ड भन्छौं। पॉइंट नंबर 6, सेलुलाइटिस. इट इज द इन्फ्लामेसन अफ स्किन एन्ड सबक्युटानियस टिस्यू. स्किन एन्ड सबक्युटानियस टिस्यू को इन्फ्लामेसनलाई सेलुलाइटिस भनिन्छ। हर्निया. पॉइंट नंबर 7, हर्निया. A hernia is an abnormal protrusion of an organ or part of an organ in a sac through an abnormal opening in the wall of cavity in which contain. हर्निया भनेको हाम्रो भित्री अर्गन्सहरू कुनै पनि कमजोर ठाउँबाट, हाम्रो बाहिरी कमजोर लेयरहरूबाट सैक बनाएर बाहिर निस्किनुलाई हामीले हर्निया भन्छौं। एब्नर्मल प्रोट्रसन हुनुलाई हर्निया भन्छौं। पॉइंट नंबर 8, हाइड्रोसिल. द कलेक्शन अफ सेरस फ्लूइड in the tunica vaginalis is called hydrocele. Point number 9, epiectasis. Bleeding from the nasal cavity nose is called epiectasis. नाकबाट ब्लिडिङ हुनुलाई epiectasis भनिन्छ। Point number 10, rhinitis. Inflammation of lining of mucosa of nasal cavity. नाकको म्युकोजाको, नजल म्युकोजाको इन्फ्लामेसन हुनुलाई राइनाइटिस भन्छ। राइनाइटिस। पॉइंट नंबर 11, ओटोमाइकोसिस. फंगल इन्फेक्शन अफ एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनल. एक्सटर्नल ऑडिटरी कैनल को फंगल इन्फेक्शन हुनुलाई ओटोमाइकोसिस भनिन्छ। पॉइंट नंबर 12, पाराफिमोसिस. द retracted skin of the gland penis cannot be pulled forward. यो पेनिस को जुन पर्पिस फोर स्किन हुन्छ, ग्ल्यान्ड पेनिसलाई कभर गरेको, त्यो माथितिर गइसकेको हुन्छ र त्यसलाई तल गरिन सकिदैन, त्यसलाई पाराफिमोसिस भनिन्छ। त्यस्तै पॉइंट नंबर 13, फिमोसिस. इनएबिलिटी टु रिट्र्याक्ट द पर्पिस स्किन. र त्यो ग्ल्यान्ड पेनिसलाई कभर गरेको पर्पिस स्किनलाई माथितिर फर्काउन सकेन, माथितिर लिएर जान सकेन भने त्यसलाई फिमोसिस भनिन्छ। पॉइंट नंबर 14, साइनस. इट इज अ ब्लाइन्ड ट्र्याक लीडिङ फ्रम द सर्फेस डाउन इन्टु द स्किन. वन वे कम्युनिकेसन. साइनस भनेको यो एउटा ब्लाइन्ड ट्र्याक्ट हो र यसमा वन वे कम्युनिकेसन एउटा मात्रै एकातिरबाट मात्रै कम्युनिकेट भइराखेको हुन्छ।
Point number 15, fistula. Fistula, it is an abnormal communication between the lumen of one viscus to the lumen of another two-way communication. यसमा दुईटैतिरबाट प्वाल परेको हुन्छ र यो एउटा प्वाल जस्तो हो जुन नर्मल हुँदैन, एबनर्मल हुन्छ। Point number 16, gangrene, macroscopic death of cell but it is reversible growth. gangrene भनेको macroscopic death हो सेलहरूको, तर यो रिभर्सिबल हुन्छ। त्यस्तै point number 17, necrosis, microscopic death of cell but it is irreversible growth. necrosis पनि सेलको माइक्रोस्कोपिक डेथ हो, तर यो irreversible growth हुन्छ। point number 18, carbuncle, it is an infective gangrene of skin and subcutaneous tissue. Point number 19, cystitis, it is an inflammation of urinary bladder. Point number 20, cholecystitis, it is an inflammation of gallbladder. gallbladder को inflammation लाई cholecystitis भनिन्छ। Point number 21, pleurisy, it is an inflammation of pleural cavity. pleural cavity को inflammation लाई प्लिउरिसी भनिन्छ। Point number 22, pyelonephritis, it is an inflammation of kidney. किडनी को इन्फ्लामेसन लाई पाइलोनेफ्राइटिस भनिन्छ र यो क्वेशन एकचोटी लोकसेवाले CMA मा सोधिसकेको छ। Point number 23, aphakia. Point number 23, aphakia, absence of lens, eye lens is called aphakia. Point number 24, aphasia, loss of speech. कुनै व्यक्तिले बोल्न सकेन भने त्यसलाई aphasia भनिन्छ। Point number 25, keratitis, inflammation of cornea is called keratitis. Point number 26, tonsillitis is caused by beta hemolytic streptococcus. Point number 27, collection of pus in peritonsillar space is called quinsy. Point number 28, most common features of ear disease is earache, otalgia. कानको रोगहरुमा सबैभन्दा कमन क्लिनिकल फिचर earache हुन्छ। Point number 29, main treatments of dental calculus is scaling. Point number 30, main treatments of plaque is proper brushing. Point number 31, dental caries is mainly treated by restoration of teeth. Point number 32, 3 test tube is test done in hematuria. Point number 33, umbilical hernia is most common in child. Point number 34, inguinal hernia is most common in adult. Point number 35, cough impulse not positive in irreducible hernia. Point number 36, most common type of hernia in female is inguinal hernia. Point number 37, more common type of hernia in female is femoral hernia. यहाँ याद गर्नु होला, मोस्ट कमन हर्निया फिमेल मा सोधियो भने इन्गुइनल, तर मोर कमन सोधियो भने फिमोरल। हर्नियल ट्रस यूज्ड इन रिड्यूसिबल हर्निया. Appendicitis is most common cause of acute abdomen. Point number 40,
appendicitis is more common in male and adult age 20 to 30 age jam sprint छ। point number 41 cholelithiasis formation of a stone is in gallbladder मा स्टोन बन्नुलाई कोलिलिथियासिस भनिन्छ। point number 42 painless bleeding occurs in piles hemorrhoid and placenta। painless bleeding दुईटा रोगमा पाइल्स र प्लेसेन्टा प्रिभियामा हुन्छ। point number 43 अल्भाडो स्कोर is done in appendicitis। point number 44 proctoscopy is essential for diagnosis for piles anus or rectum। point number 45 stomach cancer more common in blood group A। point number 46 peptic ulcer more common in blood group O positive। point number 47 bacteremia the spread of bacteria in blood stream। point number 48 septicemia multiplication of bacteria in the blood stream। point number 49 abrasion wound or first degree burn are very painful। wound को abrasion र burn को first degree धेरै painful हुन्छ। point number 50 low BP in acute peritonitis। point number 51 silent abdomen in ascites। point number 52 most common cause of adult rectal bleeding is internal hemorrhoid। point number 53 most common cause of child rectal bleeding is rectal polyp। हस्त धन्यवाद। यो 50 वटा जति गोल्डन पोइन्ट्सहरु सर्जरीको आजको भिडियोमा मैले प्रस्तुत गरे र आशा छ तपाईहरुले यो भिडियो हेरेर लाइक कमेन्ट शेयर र सब्स्क्राइब गर्दिनुहुन्छ भन्दै यो भिडियो म अन्त गर्न चाहन्छु। हस्त धन्यवाद।